Père céleste bien-aimé, en cet instant sacré, alors que le jour s'éveille lentement et que la lumière commence à se poser doucement sur la terre, mon âme s'incline devant toi avec une profonde gratitude. Le simple fait d'ouvrir les yeux et de respirer est déjà un miracle silencieux, un don que toi, dans ton infinie bonté, m'as accordé une fois de plus. Merci Seigneur, pour ce nouveau matin, pour ce moment unique qui ne se répétera jamais. Merci parce que, avant même que mes pensées ne puissent s'ordonner, tu veillais déjà sur moi, comme tu le fais chaque nuit, avec une tendresse qui dépasse toute compréhension. Merci mon Dieu, pour la vie qui bat en moi, pour l'espérance qui se renouvelle, pour le souffle doux de ton esprit qui me soutient et m'appelle à la conscience que je ne suis pas seul. Au milieu du silence du matin, je peux sentir ton amour, m'envelopper, comme des bras invisibles qui m'accueillent et me soutiennent. En ce début de journée, je désire avant tout reconnaître ta présence. Je veux, Seigneur, que cette prière soit plus que des paroles, qu'elle soit une rencontre sincère, un abandon véritable, une ouverture de l'âme devant le Dieu qui connaît toutes mes pensées, toutes mes douleurs et tous mes rêves. Je viens à toi, Père, avec un cœur ouvert, vulnérable, dépouillé de toute prétention et de tout masque, désirant seulement être avec toi, désirant seulement me reposer dans la certitude que tu es mon Dieu, mon refuge sûr, ma forteresse en temps d'incertitude. Ta parole me rappelle avec douceur que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentation 3.23. Et il en est ainsi, mon Dieu. Même si je faillis, même si mes forces d'île s'épuisent, ou si les circonstances autour de moi semblent changer, toi, tu demeures fidèle, inébranlable, constant comme la lumière qui aujourd'hui a dissipé l'obscurité de la nuit. Ce matin, je lève les yeux vers toi et je reconnais, tu es l'auteur de la vie, le soutien de mon existence. Si je suis arrivé jusqu'ici, ce n'est pas par mes propres mérites, mais à cause de ta grâce, qui me couvre et me relève, même quand je ne le mérite pas, même quand je trébuche, même quand mon cœur vacille. C'est pourquoi, Seigneur, je ne viens pas à toi seulement pour demander, mais d'abord pour te remercier. Je te remercie pour ta présence constante qui m'accompagne même lorsque je ne l'aperçois pas. Je te remercie pour les délivrances cachées, pour les portes que tu as ouvertes, pour les chemins que tu as préparés, pour les bénédictions que je n'ai pas toujours su reconnaître, mais qui ont pourtant été réelles, concrètes, précieuses. Je te remercie pour les larmes que j'ai versées, car je sais que chacune d'elles a été recueillie par toi. Je te remercie pour les joies que tu m'as données, même dans les jours les plus simples, dans les gestes les plus discrets, dans la beauté silencieuse de la création qui m'entoure. Je te remercie surtout pour ta patience envers moi, pour m'attendre quand je me détourne, pour m'appeler à revenir quand je m'éloigne, pour me serrer dans tes bras même quand je me sens indigne d'être un aimé. En ce début de journée, je veux que mon âme s'aligne à ta volonté, que mon cœur trouve le repos dans tes plans, que mes pensées soient déjà guidées par ta sagesse et que mes pas suivent la direction que tu as tracée pour moi. Je sais que, tout au long de cette journée, de nombreux défis peuvent pas se présenter. Mais avant de les affronter, avant de me lancer dans les tâches et les engagements, je veux ancrer mon être en toi, mon Dieu. Je veux, comme le psalmiste, déclarer « Éternel, le matin tu entends ma voix, le matin je me tourne vers toi et je regarde. » Psaume 5, 3. Oui, Seigneur, j'attends. J'attends ton action, ta direction, ta consolation, ta force. Je ne veux pas marcher seul, ni me fier à ma propre sagesse, mais dépendre entièrement de toi, avec la confiance sereine d'un enfant qui se jette dans les bras de son Père. En cet instant, je respire profondément, et en inspirant, je sens que ta présence m'enveloppe, que ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, commence à inonder mon cœur, dissipant les angoisses, apaisant les peurs, calmant les inquiétudes. Je me tiens devant toi,
Père bien-aimé, avec tout ce que je suis, mes vertus et mes limites, mes certitudes et mes doutes, mes joies et mes blessures. Je ne veux rien te cacher, car je sais que tu me connais parfaitement et que, malgré tout, tu m'aimes d'un amour éternel. C'est pourquoi, Seigneur, je te remets mon esprit, qu'il soit rempli de pensées de vie, d'espérance, de paix. Je te remets mon cœur, qu'il batte au rythme de ton amour, qu'il s'ouvre à mon prochain, qu'il pardonne et accueille, tout comme toi. Tu me pardonnes et m'accueilles chaque jour. Je te remets aussi mes peurs, celles qui me hantent dans le silence de la nuit, celles qui limitent mes pas et étouffent mes rêves. Je te les remets, car je sais que, dans l'amour, il n'y a pas de crainte. Au contraire, l'amour parfait bannit la crainte. 1 Jean 4, 18. Et je sais que ton amour est parfait, Seigneur. Je sais que je peux faire confiance, je sais que je peux me reposer, je sais que je peux me lever ce matin avec courage et sérénité, car tu es avec moi. C'est pourquoi je te demande, conduis mes pensées, oriente mes paroles, guide mes gestes en ce jour qui commence. Que chaque décision que je prendrai aujourd'hui soit précédée de prières, de réflexions, de conscience de ta présence. Aide-moi, Seigneur, à ne pas me précipiter, à n'agir ni par anxiété, ni par orgueil, mais à attendre en toi, à écouter ta voix, à discerner ta volonté. Que ta bonté m'inspire à être bon, que ta miséricorde m'enseigne à être miséricordieux, que ta grâce me transforme et me conduise à vivre avec intégrité, avec générosité, avec compassion. Père bien-aimé, merci encore pour ce jour, pour ce moment d'intimité avec toi, pour cette opportunité de me renouveler en ta présence. Que ce jour soit un autel d'où ton nom soit exalté à travers ma vie. Que mon existence, avec toutes ses imperfections, soit un témoignage de ta fidélité, un reflet, même imparfait, de ta lumière. Et ainsi, Seigneur, le cœur réchauffé par ta présence, je me prépare à aller de l'avant. Non pas seul, mais avec toi. Non par la force de mes bras, mais par la suffisance de ta grâce. Je te rends grâce, Père, je te bénis, je t'exalte. Et, avec révérence, je conclus cette prière matinale en disant « Voici le jour que l'Éternel a fait, qu'il soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. » Psaume 118, 24. Amen. Père bien-aimé, après t'avoir rendu grâce pour le don de la vie et le privilège d'un jour de plus sous ta présence, je ne peux, Seigneur, poursuivre sans d'abord me taire, sans d'abord regarder en moi, avec sincérité et humilité, en reconnaissant qui je suis et qui j'ai été devant toi. Et en le faisant, mon âme ne trouve aucun espace pour des justifications, ni pour de fragiles excuses, mais seulement pour un repentir sincère, profond, qui se répand comme de l'eau à tes pieds. Je viens à toi, mon Dieu, tel le Fils prodigue qui, en rentrant en lui-même, réalise la distance qu'il a mise entre lui et la maison du Père, et revient, non par mérite, mais en se souvenant de l'amour qui n'a jamais failli. Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Luc 15, 21. Oui, Seigneur, ces paroles résonnent en moi avec la même vérité qui traverse les siècles. Tant de fois, je me suis laissé guider par mes propres chemins. Si souvent, j'ai plus fait confiance à ma force qu'à ta direction. Et quand je m'en suis rendu compte, j'étais déjà loin de la plénitude de ta présence. C'est pourquoi, ce matin, je ne viens pas seulement te demander tes bénédictions ou ta direction, je viens, avant tout, confesser avec tout le poids et toute la vérité que j'ai péché, que j'ai échoué, que j'ai permis à des attitudes, des pensées, des paroles et des choix de s'éloigner de tes préceptes saints. Et je ne le fais pas, Seigneur, par peur de ta réprobation, mais par la nostalgie de l'intimité avec toi, par la douleur d'avoir attristé ton cœur, et surtout par le désir d'être restauré, lavé, purifié et renouvelé
par ta miséricorde. Ta parole me rappelle, avec douceur et autorité, si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1er Jean 1,9. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie, Seigneur, non sur le poids de mes œuvres, ni sur la fragilité de mes efforts humains, mais sur la certitude de ta fidélité qui transcende mon infidélité et de ta justice qui se manifeste en miséricorde envers ceux qui se repentent. C'est pourquoi, avec le cœur exposé et les mains vides, je viens à toi, Père. Je te demande pardon pour chaque pensée que j'ai abritée et qui ne t'a pas honoré, pour chaque parole précipitée qui a blessé, pour chaque décision irréfléchie qui m'a éloigné de ta volonté. Pardon, Seigneur, pour les fois où j'ai négligé la prière, pour la froideur qui souvent s'est installée silencieusement en mon esprit, pour l'amour que je n'ai pas offert, pour la compassion qui m'a manqué. Pardon pour chaque occasion où j'aurais pu être un reflet de toi, mais où j'ai préféré le confort de l'indifférence, l'abri de l'apathie ou le raccourci de l'égoïsme. Je ne viens pas cacher mes fautes, car je sais qu'il n'y a ni voile ni masque devant toi. Tu sondes les tréfonds de mon être. Tu connais mes intentions, mes faiblesses, mes conflits. Comme l'a dit le psalmiste, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Psaume 139, versets 1 et 2. Je ne peux rien te cacher et je ne le désire même pas. Au contraire, Seigneur, je désire jeter toute ma faute, toute ma honte, tout mon péché au pied de la croix et y trouver, non la condamnation, mais la grâce, non le jugement, mais la rédemption. Je crie, comme David l'a autrefois crié, « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon la grandeur de ta miséricorde, efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. » Psaume 51, versets 1 à 2. Oui, Seigneur, j'ai besoin d'être lavé, j'ai besoin d'être purifié, j'ai besoin d'être transformé, car je reconnais de toute mon âme que sans toi, je ne suis rien, que, loin de toi, ma vie devient stérile, mon espérance s'efface, mon âme dépérit. Ce matin, mon Dieu, je viens déclarer de tout mon être ma dépendance absolue envers toi. Je ne te cherche pas comme quelqu'un qui veut une bénédiction passagère. Je te cherche parce que j'ai besoin de toi, comme de l'air que je respire, de l'eau qui me désaltère, de la lumière qui me guide. Tu es mon soutien, Seigneur. Tu es la source de ma force. Tu es l'abri de mon âme. Tu es le médecin qui guérit mes blessures. Tu es l'ami qui demeure même quand tous s'éloignent. Tu es le Père qui ne renonce pas, qui ne se lasse pas, qui ne s'irrite pas face à ma lenteur, mais qui m'attend, m'appelle, m'attire avec des liens d'amour. Et c'est cet amour qui me bouleverse, qui m'humilie, qui m'appelle à revenir à la vie. Un amour qui ne se base pas sur ce que je fais ou ne fais pas, mais sur ce que tu es. Un Dieu bon, patient, lent à la colère et grand en miséricorde. C'est pourquoi, Seigneur, ce matin je te demande, ne regarde pas mes fautes, mais le sang de ton Fils, Jésus-Christ, qui a été versé afin que je puisse être justifié, racheté, restauré. Que la croix soit, une fois encore, le lieu de rencontre entre ma misère et ta grâce, entre ma faillite et ta suffisance, entre ma mort et ta vie. Revêt-moi, ô Dieu, de ta justice. Renouvelle en moi un esprit droit. Restaure la joie de ton salut. Que je n'avance pas aujourd'hui, simplement comme quelqu'un qui suit une routine, mais comme quelqu'un qui a été saisi par un amour qui sauve, qui transforme, qui donne une nouvelle direction. Que, en reconnaissant mes faiblesses, je ne sois pas écrasé par elles, mais que j'y trouve le chemin pour expérimenter ta puissance, car ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Et si cela est ainsi, Seigneur, je me glorifierai, non de mes vertus, mais de ta grâce qui me suffit. Aide-moi, ô Dieu,
à ne pas me confier en mes propres forces, ni à dépendre de ma sagesse limitée, mais à me jeter chaque matin dans les bras de ta providence, à me cacher sous tes ailes, à me reposer dans l'abri de ta fidélité. Enseigne-moi, Seigneur, à vivre dans la dépendance quotidienne de toi. Je ne veux pas être autosuffisant. Je ne veux pas marcher seulement quand je me sens fort, ni prier seulement quand je me sens faible. Je veux, chaque jour, être conscient que c'est en toi que je vis, que je me meus et que j'ai mon être. Acte 17, 28. Et lorsque je trébucherai, car je sais que je trébucherai, que je ne fuis pas, que je ne me cache pas, que je ne m'éloigne pas, mais que je cours de nouveau dans tes bras, sachant que tu es un Dieu qui ne méprise pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, 17. Donne-moi, Seigneur, un cœur enseignable, qui reconnaît quand il se trompe, qui s'incline dans le repentir, qui ne s'endurcit pas face aux corrections de ton esprit, mais qui se réjouit d'être transformé, façonné, modelé à l'image de ton Fils. Que ma vie, Seigneur, soit jour après jour un témoignage de restauration. Que, en me regardant, on ne voit pas la perfection, mais la rédemption. Qu'on ne voit pas un homme ou une femme irréprochable, mais quelqu'un qui, malgré ses cicatrices, a été touché, guéri, refait par ton amour. Et ainsi, Père, ce matin, après avoir confessé, après m'être dépouillé devant toi, après m'être abandonné, je lève les yeux avec espérance, parce que je sais qu'en toi, il y a toujours de l'espérance, parce que je sais que l'Éternel est bon, sa bonté dure à toujours, et sa fidélité de génération en génération. Psaume 100, 5. Merci mon Dieu, car même si je suis infidèle, toi tu restes fidèle. Même si je tombe, toi tu me relèves. Même si je m'éloigne, toi tu me cherches. Même si je me cache, toi tu me trouves. Et c'est ainsi, avec un cœur brisé mais plein d'espérance, avec une âme repentante mais confiante, que je poursuis cette prière, Seigneur, avec la certitude que tu ne me rejettes pas, mais que tu m'accueilles, avec la certitude qu'en toi je peux recommencer, avec la certitude que ce matin tu m'accordes, une fois de plus, la bénédiction incomparable d'être appelé ton enfant, au nom de Jésus-Christ qui m'a sauvé, qui m'a justifié et qui intercède pour moi. Amen. Père céleste bien-aimé, après t'avoir remercié et avoir confessé mon entière dépendance envers toi, je viens, avec humilité et confiance, te remettre cette journée qui s'étend devant moi, comme un vaste champ. Je ne sais pas ce qui m'attend, Seigneur. Je ne connais ni les surprises qu'elle réserve, ni les défis que je devrais affronter. Mais je sais que, si tu marches avec moi, je serai en sécurité. C'est pourquoi, ce matin, je t'implore, ô Dieu, guide-moi sur tes chemins. Accorde-moi une sagesse qui ne vient pas de moi, mais qui descend d'en haut. Cette sagesse qui, comme le dit ta parole, est pure, pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits. Jacques 3, 17. Comme j'ai besoin de cette sagesse, Seigneur. Une sagesse pour parler de manière à édifier, pour me taire quand il est prudent, pour écouter avec patience, pour décider avec discernement. Une sagesse pour être juste, miséricordieux, ferme et en même temps doux. Tu connais, Seigneur, les tâches qui m'attendent, les engagements qui remplissent mon agenda, les responsabilités qui pèsent sur mes épaules. C'est pourquoi je te prie, dirige chacune d'elles. Ne permets pas que je me perde dans la précipitation, l'anxiété ou la superficialité, mais aide-moi à agir avec excellence, intégrité et amour dans tout ce qui m'est confié. Bénis, Seigneur, mon travail. Quelle que soit la fonction que j'exerce, quel que soit le milieu où je me trouve, que je sois là, un instrument de ta paix, un reflet de ta présence, un témoignage silencieux de ta bonté. Préserve-moi, Seigneur, de la tentation d'agir par intérêt personnel, de rechercher une reconnaissance vaine, de m'enorgueillir de résultats éphémères. Que je sache travailler non pour plaire aux hommes, mais comme servant, toi,
sachant que c'est du Seigneur que je recevrai l'héritage en récompense. Colossiens 3,24. Que dans mon travail, Seigneur, je sois honnête, engagé, ponctuel et bienveillant. Que ma présence apporte du courage à mes collègues, du respect à mes supérieurs, de la compréhension à mes subordonnés, de la générosité à mes clients. Que je sois, partout où je vais, un petit reflet de ta lumière. Mais ce n'est pas seulement dans mon travail que j'ai besoin de ta direction, Seigneur. Je te demande aussi la sagesse pour les décisions que je devrais prendre au cours de cette journée. Certaines peut-être simples, routinières, d'autres peut-être plus difficiles, avec des conséquences importantes et durables. Je ne veux pas me fier à ma propre prudence, Seigneur. C'est pourquoi, comme le dit ta parole, je me confie en l'Éternel de tout mon cœur, je ne m'appuie pas sur mon intelligence. Je te reconnais dans toutes mes voies et je crois que tu rendras mes sentiers droits. Proverbe 3, 5-6. Guide mes pas, Seigneur. Ferme les portes que je ne dois pas franchir, même si elles semblent attirantes. Et ouvre, de ta main puissante, celles qui conduisent à ton dessein, même si elles paraissent difficiles, même si elles exigent un renoncement ou un courage que je crois ne pas posséder. Préserve-moi, Seigneur, de prendre des décisions sous l'impulsion de la précipitation, de la peur, de la vanité ou du besoin d'approbation. Apprends-moi à choisir avec sagesse, à peser les choses avec sérénité, à décider avec intégrité. Et, Père bien-aimé, je ne peux manquer de te supplier aussi pour la protection. Protège-moi aujourd'hui de tout mal. Garde-moi des dangers visibles et invisibles, des accidents, des maladies, des pièges que l'ennemi pourrait tendre, des attaques contre mon esprit, mon âme, mon corps. Entoure-moi, Seigneur, d'un mur de feu, comme tu l'as dit à ton peuple. Moi-même, je serai pour elle une muraille de feu, tout autour, et je serai sa gloire au milieu d'elle. Zacharie 2,5. Que, lorsque je marche, que je travaille, que je parle, je sois toujours sous la protection de ta main puissante. Revêt-moi, ô Dieu, de l'armure spirituelle afin que je puisse résister aux mauvais jours. Ceins mes reins de la ceinture de la vérité. Revêt-moi de la cuirasse de la justice. Chausse mes pieds de l'ardeur à annoncer l'évangile de paix. Donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre tous les traits enflammés du malin. Mets sur ma tête le casque du salut, et dans mes mains l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Éphésiens 6, 14, 17. Ainsi protégé, que je puisse aller de l'avant, non avec crainte, mais avec confiance, non avec anxiété, mais avec paix, non avec orgueil, mais avec humilité. Et je te prie, Seigneur, protège aussi ceux que j'aime, ma famille, mes amis, ceux qui m'entourent et marchent avec moi. Garde leur cœur, leurs esprits, leur corps. Délivre-les du mal, console-les dans leur douleur, encourage-les dans leur lutte, soutiens-les dans leur faiblesse, en les conduisant toujours plus près de toi. Bénis, Seigneur, mon foyer. Que, à la fin de cette journée, il soit un lieu d'accueil, de paix, de repos, qu'il y ait du respect, du pardon, du dialogue, que l'amour surmonte les malentendus, que la patience efface les tensions, que la joie soit cultivée au milieu du quotidien. Aide-moi, Seigneur, à être une présence de bénédiction dans ma famille. Que je sois une source de sécurité et non de crainte, un refuge et non une source de tension. Que mes paroles édifient et ne détruisent pas. Que mes gestes expriment du soin et non de l'indifférence. Apprends-moi, Seigneur, à prendre soin de ceux que tu m'as confiés, à écouter avec attention, à servir avec joie, à corriger avec douceur, à féliciter avec sincérité, à embrasser avec générosité. Et encore, Seigneur, je te prie de m'aider dans mon comportement. Que, aujourd'hui, je ne rende pas le mal pour le mal, mais que je surmonte le mal par le bien. Que je sois lent à me mettre en colère et prompt à pardonner, que je parle moins et écoute plus, que je juge moins et comprenne davantage, que je critique moins et prie davantage. Aide-moi, Seigneur, à être un exemple, non pour ma propre gloire,
mais pour témoigner. Que, en me regardant, on perçoive qu'il y a quelque chose de différent, non à cause de qui je suis, mais à cause de celui qui habite en moi. Que je sois, comme tu l'as dit, le sel de la terre et la lumière du monde. Matthieu 5, 13, 14. Assaisonnant et éclairant, sans me corrompre ni me cacher. Que, aujourd'hui, mon Dieu, je ne manque pas les opportunités que tu me donneras de faire le bien. Que je vois les besoins autour de moi et que je ne me ferme pas. Que je secours celui qui est dans le besoin. Que je console celui qui souffre. Que je conseille celui qui cherche la direction. Et lorsque, au cours de la journée, je me sentirai fatigué, confus ou découragé, que je me souvienne que tu es avec moi, que je trouve, au milieu du tourbillon des tâches, un espace silencieux en moi pour t'écouter, pour renouveler mes forces, pour continuer. Aide-moi, Seigneur, à toujours me rappeler que je ne suis pas le maître de cette journée, que je ne suis pas le Seigneur de mon temps, que je ne suis pas autosuffisant, que tout vient de toi, que sans toi, je ne peux rien faire. Jean 15, 5. Et qu'avec ta grâce, je peux tout supporter, tout accomplir, tout vaincre. Et ainsi, avec un cœur abandonné, un esprit fortifié, un esprit préparé et un corps disposé, je remets cette journée entre tes mains. Fais-en, Seigneur, ce qui est selon ta volonté. Conduis-moi où tu voudras. Et qu'à la fin, en regardant en arrière, je puisse dire « Jusqu'ici, l'Éternel m'a secouru ». 1 Samuel 7, 12. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, celui qui marche avec moi, celui qui me soutient, celui qui m'enseigne, celui qui intercède pour moi, je prie avec confiance. Amen. Père céleste bien-aimé, en cet instant de quiétude, après avoir déposé devant toi ma vie, mes faiblesses, mes aspirations et cette journée qui s'ouvre devant moi, je veux maintenant ancrer mon âme en quelque chose d'inébranlable, en quelque chose qui reste ferme lorsque tout autour semble instable. Je veux m'ancrer, Seigneur, dans la certitude de tes promesses et dans l'espérance qui ne déçoit pas. Oui, mon Dieu, je le reconnais. Dans ce monde, nous aurons des tribulations. Ainsi, tu l'as toi-même dit. Dans le monde, vous aurez des tribulations. Mais prenez courage, moi. J'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et c'est précisément dans cette certitude, celle que tu as déjà vaincue, que je peux me reposer et avancer avec courage. Combien de fois, Seigneur, la peur tente de murmurer à mes oreilles que je ne vais pas tenir, que je n'aurai pas la force d'affronter les douleurs, les pertes, les conflits, les injustices. Mais ce matin, je choisis de ne pas écouter la peur, mais ta voix, celle qui me dit « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. » Ésaïe 41, 10. Oui, Seigneur, tu es celui qui me fortifie, qui m'aide, qui me soutient. Tu es le Dieu qui n'abandonne pas l'œuvre de ses mains. C'est pourquoi, même si je traverse des vallées sombres, même si j'affronte des tempêtes impitoyables, même si mes larmes persistent à couler, je peux lever les yeux vers les hauteurs, d'où me viendra le secours, car mon secours vient de toi, Seigneur, Créateur des cieux et de la terre. Psaume 121, versets 1 et 2. Et ce matin, je choisis de renouveler ma foi. Non pas une foi fragile, conditionnée par ce que je ressens ou ce que je vois, mais une foi qui repose sur ce en quoi je crois, une foi qui, même au milieu des tribulations, confesse « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous ?» Romains 8, 31. Oui, Seigneur, je sais que des adversités peuvent se lever, que des montagnes peuvent s'ériger, que les vents peuvent rugir, mais rien ne pourra me séparer de ton amour. Comme il est écrit, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les hauteurs, ni les profondeurs, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu,
manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Et c'est dans cet amour invincible, indestructible, éternel, qu'aujourd'hui je me réfugie. Père, quand les afflictions viendront, car je sais qu'elles viendront, aide-moi à me rappeler que je ne suis pas seul, que ton bâton et ta houlette me consolent, Psaume 23, 4, que tu as promis de ne jamais me laisser ni m'abandonner, Hébreux 13, 5, que les eaux peuvent pas vouloir m'engloutir, mais que toi, tu es celui qui marche sur les eaux, celui qui tend la main et me relève, même quand ma foi vacille, comme tu l'as fait avec Pierre cette nuit de tempête. Matthieu 14, 31. Apprends-moi, Seigneur, à ne pas mettre ma confiance dans l'absence de lutte, mais dans ta présence constante au milieu d'elle. Tu ne m'as pas promis une vie exempte de douleur, mais tu m'as promis que la douleur n'aura pas le dernier mot. Tu ne m'as pas garanti que je n'aurais pas à passer par le feu, mais tu m'as assuré qu'il ne me consumerait pas. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne seras pas brûlé. Ésaïe 43, 2. Ah Seigneur, comme cette promesse réchauffe mon âme. Ce matin, j'élève mes mains et mon cœur et je déclare, je mets ma confiance en toi. Même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits dans la vigne, même si les champs ne produisent pas de nourriture, malgré tout, je me réjouirai en toi, le Dieu de mon salut. Habacuc 3, 17, 18. Car je sais, Seigneur, que ma victoire ne réside pas dans l'absence de désert, mais dans la certitude que tu es avec moi à chaque pas. Je sais que je ne suis pas vainqueur parce que je ne faillis jamais ou que je ne crains jamais, mais parce que toi, Christ, tu as vaincu, et tu m'as fait plus que vainqueur par ton amour. Romains 8, 37. C'est pourquoi aujourd'hui, Seigneur, je te prie, fortifie ma foi pour qu'elle ne défaille pas. Donne-moi cette confiance sereine qui repose sur tes promesses, même lorsque le monde semble s'effondrer. Donne-moi ce regard qui voit au-delà du visible, qui croit en l'invisible, qui persévère jusqu'à la fin. Aide-moi à ne pas être guidé par les circonstances, mais par ta parole. Aide-moi à garder les yeux fixés sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi, qui, en échange de la joie qui lui était réservée, a souffert la croix, méprisé l'ignominie, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Hébreux 12, 2. Quel exemple sublime, Seigneur! Quelle consolation incomparable de savoir que mon Sauveur a connu la douleur, l'angoisse, la solitude, et qu'il a néanmoins triomphé, et qu'il vit maintenant pour intercéder en ma faveur, me soutenant par sa grâce. Donne-moi, ô Dieu, cette grâce suffisante, celle qui me relève lorsque je tombe, qui me soutient lorsque je suis faible, qui me pousse en avant lorsque mes forces humaines s'épuisent. Je ne te demande pas, Seigneur, de me délivrer des luttes. Je te demande de me donner la capacité de les traverser. Avec dignité, avec espérance, avec une foi inébranlable, avec une joie intérieure que le monde ne connaît pas et que rien ne peut ravir. Que je me souvienne toujours, Seigneur, que nos légères afflictions du moment produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. 2 Corinthiens 4, 17. Que je ne porte pas mon regard sur les choses visibles, mais sur celles qui sont invisibles. Car les choses visibles sont temporaires, mais les invisibles sont éternelles. Et que cette perspective éternelle transforme ma manière de vivre cette journée. Que je sache que ma véritable patrie n'est pas ici, que je suis un pèlerin, un étranger, et que mon espérance ne réside pas dans les accomplissements terrestres, mais dans la promesse que tu as préparée, une place pour moi. Comme tu l'as dit, il y a beaucoup de demeures dans la maison de mon Père. Je vais vous préparer une place, et lorsque je m'en serai allé, et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai, et je vous prendrai avec moi. Jean 14, 2, 3. Ah Seigneur, quelle bienheureuse espérance, que ce matin, cette certitude me remplisse de joie, qu'elle m'aide à vivre les yeux tournés vers le ciel,
mais les pieds fermement ancrés sur la terre, accomplissant fidèlement ma mission en attendant le jour glorieux où je verrai ton visage, et où il n'y aura plus ni douleur, ni larmes, ni mort, ni deuil, car tu essuieras toi-même toute larme de mes yeux. Apocalypse 21:4. Jusque-là, Seigneur, aide-moi à persévérer, aide-moi à garder la foi, aide-moi à achever la course. Comme Paul l'a déclaré à la fin de sa vie, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée, que le Seigneur, le juste juge, me donnera. 2 Timothée 4, 7, 8. Que je vive, mon Dieu, avec cette même espérance, que je fasse face aux défis, non pas avec désespoir, mais avec confiance, non pas avec crainte, mais avec amour, non pas avec doute, mais avec foi. Et lorsque les larmes viendront, que je les verse devant toi. Lorsque la fatigue deviendra lourde, que je m'appuie sur toi. Lorsque la joie débordera, que je te glorifie. Lorsque la victoire arrivera, que je t'exalte. Et par-dessus tout, que ma vie soit, en toute saison, un témoignage de ta puissance qui se manifeste dans la faiblesse, de ta grâce qui suffit, de ton amour qui ne faillit jamais. Merci Seigneur pour cette espérance vivante, pour cette ancre solide, pour cette promesse éternelle. Que je n'oublie jamais, celui qui a promis est fidèle. Hébreux 10:23. Et le Seigneur a promis, et le Seigneur accomplira, car le Seigneur ne ment pas, il ne faillit pas, il n'est jamais en retard. C'est pourquoi je marche, Seigneur. Je marche les yeux fixés sur toi. Je marche le cœur rempli d'espérance. Je marche les pieds fermement établis sur le rocher. Je marche, sachant qu'à la fin de tout, je serai avec toi, dans l'éternité, pour toujours, où il n'y aura plus de douleur, mais seulement la vie, pleine, abondante, éternelle. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon Seigneur, mon Rédempteur. Amen. Père céleste bien-aimé, en concluant cette prière, née dans le silence de l'aube et élevée jusqu'à ton trône de grâce, je veux, une fois de plus, avec un cœur brisé et une âme entièrement soumise, t'exprimer ma profonde gratitude. Gratitude pour la vie, pour le souffle que tu m'as donné ce matin, pour l'opportunité de recommencer, pour la chance d'être transformé à l'image du Christ, jour après jour. Merci, Seigneur, car ta fidélité est la raison pour laquelle je ne suis pas consumé, car tes compassions se sont renouvelées sur moi, une fois de plus à l'aube, car malgré mes limites et mes faiblesses, tu m'accueilles et m'appelles ton enfant. Ce matin, Seigneur, je te consacre cette journée, entièrement, complètement, sans réserve, sans condition. Je ne veux pas aller de l'avant en gardant le contrôle dans mes mains, ni diriger ma vie selon ma propre volonté. Je veux que ce soit ta volonté qui façonne chaque instant, chaque décision, chaque rencontre, chaque parole. Prends, Seigneur, mes pensées, qu'elles soient pures, vraies, nobles, qu'elles rejettent pour le mensonge, qu'elles résistent à la tentation, qu'elles s'alignent à ta volonté. Prends, Seigneur, mes yeux, qu'ils sachent contempler la beauté de ta création, qu'ils évitent le mal, qu'ils recherchent la bonté et qu'ils se fixent sur l'éternité. Prends, Seigneur, mes oreilles, qu'elles soient attentives à ta voix douce qui murmure au cœur et qu'elles filtrent le bruit du monde qui cherche à me troubler et à m'éloigner de toi. Prends, Seigneur, mes lèvres, qu'elles ne soient pas des instruments de critique, de colère ou de paroles vaines, mais de bénédiction, de consolation, d'édification. Qu'elles parlent avec douceur, qu'elles proclament la vérité, qu'elles exaltent ton nom. Prends, Seigneur, mes mains, qu'elles soient diligentes au travail, généreuses dans le partage, ouvertes pour accueillir, tendues pour aider, fermes pour soutenir. Prends, Seigneur, mes pieds, qu'ils n'empruntent point pas des chemins tortueux, qu'ils ne s'écartent pas du sentier de la justice, mais qu'ils avancent avec audace, avec dessein, avec direction, fermes dans la mission que tu m'as confiée. Et, par-dessus tout, Seigneur,
Prends mon cœur, ce cœur si souvent divisé, si souvent distrait, si souvent blessé. Prends-le, Seigneur, et scelle-le de ton amour. Qu'il soit entièrement tien, sans idolâtrie, sans réserve, sans compartiment caché. Transforme-moi, Seigneur, non seulement à l'extérieur, mais aussi à l'intérieur. Non seulement dans les actions visibles, mais dans les intentions cachées. Non seulement dans le comportement, mais dans le caractère. Que je ne me conforme pas à ce monde, mais que je sois transformé par le renouvellement de mon intelligence, afin que je discerne quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Romains 12, 2. Fais de moi, Seigneur, un vase dans tes mains. Façonne-moi, brise-moi s'il le faut, recrée-moi selon ton dessein. Que je ne redoute pas la discipline qui corrige, ni ne résiste au processus qui purifie. Que je me rende avec douceur au potier qui, avec amour et sagesse, sait ce qu'il fait. Je veux être, Seigneur, de moins en moins moi, et de plus en plus Christ en moi. Je veux que ton esprit me transforme de gloire en gloire, jusqu'à ce que ma vie soit le reflet de la tienne. Que mes jours, si ordinaires qu'ils puissent en paraître, soient maintenant pleins de sens, de but, de beauté, parce qu'ils sont vécus pour toi, avec toi, par toi. En ce jour, Seigneur, ne permets pas que je vive par inertie, en gaspillant le temps, en gaspillant les opportunités, en gaspillant la vie. Que chaque minute soit vécue avec intention, avec plénitude, avec une sainte passion. Que chaque rencontre soit un chant missionnaire. Chaque conversation, une opportunité de semer l'amour. Chaque choix, un reflet de ta présence en moi. Aide-moi, Seigneur, à voir au-delà des routines et des tâches. Aide-moi à percevoir ce que ton esprit est en train de faire autour de moi. Aide-moi à faire partie de ton œuvre, à coopérer avec ton mouvement, à être un canal de bénédiction dans la vie de chaque personne croisant mon chemin. Et si, aujourd'hui, viennent des défis qui pourraient me décourager, fortifie-moi. Si viennent des épreuves qui pourraient me faire chanceler, soutiens-moi. Si viennent des douleurs qui pourraient me faire pleurer, console-moi. Si viennent des victoires qui pourraient me remplir de joie, garde-moi de l'orgueil. En toute autre chose, Seigneur, enseigne-moi à dire « Je puis tout par celui qui me fortifie » Philippiens 4,13. Et que ce n'est pas moi, mais toi qui opères en moi, le vouloir et le faire, selon ton bon plaisir Philippiens 2,13. Garde-moi, Seigneur, de marcher par moi-même, et conduis-moi chaque jour à dépendre de plus en plus de toi. Que ma prière matinale ne soit pas seulement une habitude, mais le souffle de l'âme, qui me rappelle, avant toute chose, que je suis à toi. Que mon identité ne se trouve pas dans ce que je fais, possède ou accomplis, mais dans le fait que je suis ton enfant bien-aimé, racheté par le sang du Christ, scellé par le Saint-Esprit, destiné à l'éternité. Et ainsi, Seigneur, avec cette certitude gravée dans mon âme, je m'avance dans ce jour, non avec crainte, mais avec foi, non avec anxiété, mais avec paix, non avec incertitude, mais avec espérance, non avec précipitation, mais avec un but. Merci, Seigneur, de m'aimer d'un amour éternel, de ne jamais m'abandonner, de me soutenir même quand je pense tomber, de me transformer peu à peu jusqu'à ce que je sois véritablement conforme à l'image de ton Fils, et que, à la fin de cette journée, lorsque le soleil se couchera et que je me reposerai à nouveau, je puisse regarder en arrière et reconnaître « Ta grâce m'a soutenu, ta main m'a guidé, ta bonté m'a entouré, et ta fidélité est restée inébranlable, comme toujours. » C'est pourquoi, Seigneur, je conclus cette prière en déclarant de tout mon être « L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je crainte? » Psaume 27, 1. Et je vais en paix, avec un cœur léger, avec un esprit renouvelé, avec une pensée tranquille, avec une âme inspirée, car je sais que
Celui qui a commencé en moi cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1,6. Amen. Et que ceci soit la conviction qui m'accompagne tout au long de la journée. Je suis aimé, je suis gardé, je suis guidé, et par-dessus tout, je suis transformé par le Dieu qui ne faillit jamais. Amen.